Danas sam poželjela da Luku upoznam sa rečenicama. Ali sve knjige koje imamo su bile ili na ćirilici, što Luka još nije naučio, ili su bile sa malim slovima, što također još uvijek nismo naučili. Pa, da bih nekako uspjela da ipak približim rečenice i knjige i ljubav prema čitanju Luki, napravila sam kratku priču o sejaču. Evo kako to izgleda. Danas smo krenuli samo sa jednom rečenicom. Čisto da Luka upozna kako su riječi napisane i kako se sklapa rečenica, da rečenica ima puno riječi, a da riječi imaju nekad malo, nekad puno slova i kako se to uopšte čita. Evo kako je prvi put čitanje leglo. S, U, S, Isu, I, S, I, S, Us, Sad brzo. Isus, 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 Jeste, bravo. Isus, Isus. Ajde, probaj sad sljedeću riječ. Ovo su konjevi, a Cika vodi konj. Da, to su konji. Ne konjevi, nego konji. On vodi konje, da. On vodi konje, ali čekaj da pročitamo pa ćeš vidjeti o čemu se radi. Ajde sada sljedeću riječ. Koliko ima slova? Pa, ajde izbroj koliko ima slova. 1, 2. A ne tu reč, čekaj, sljedeću reč. Koja reč ide posle Isusa? Isus, šta je sljedeće? To je Ajde reci slovo po slovo pa ćemo skontati. U, Đ, I. Uđe. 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 Isus uđe. Isus uđe. A gdje uđe? Hajde da vidimo gdje uđe. Hajde ovu sljedeću malu reč, vidi kako je malo. Samo jedno slovo. Isus uđe. O. Pa to ćemo sljedeće. Prvo ovu reci samo. To je? U. Pa da. Isus uđe u. U čega uđe? Hajde da vidimo u čega uđe. Hajde pročitaj. To ti je ova sljedeća reč, pa ćeš znati gdje je Isus ušao. Koja je o? Ova tu. Da. Da. I. Ne ta. Ova. Isus uđe u. Da, u ta. Jeste. Nemoj tamo gore ovo. I. Tu je. Š. Š. Nije č. Č. Č, da. O. Ne. O. Da, to. To. Dobro si rekao prvo. Š. A. M. A. Č. Čamaca. Još jedno. Isus uđe u č. U č. Isus uđe u č. Dalje, reci slovo po slovo. Čamac. Čamac. Pa šta je to? Pročita se. Čamac. Crnu macu. Crnu macu, joj. Č. Č. A. M. A. C. Jeste. Cama. Jeste. Cama. Cama. I na kraju ide c. C. Cama. Cama. Samac. Bravo!